Сажидин Саидгьасанован мах «КӀватӀи кӀватӀаш». Иштиракчияр: КӀелербан Умар, КӀватӀи кӀватӀаш, КӀел, Алабаш, Къуьр, СикӀ ва Жанавур. Ассаламу алейкум, азиз тир дустар! Зун я гьар са кардин устӀар, зи тӀварни я КӀватӀи кӀватӀаш, зи тӀуьнни я са ленгер аш. Зун Умар я, гада Кьубан, захъ кӀелер и чӀул баябан, диде зи доярка, буба чубан, къацу чӀур я зи сигьне, зун я КӀелербан. Им зун я, зун Алабаш, викӀегь кас я дирибаш. Зи тӀвар Къуьр я, чапрас я, ам са еке са кас я. Махарин квай СикӀ я зун, амарин кӀватӀ РикӀ я зун. Ругуда за вирида, кирпел авур сирида, якни неси нек завай, рацу са липек завай. Гишира фу буш я зи, и кӀел рикӀиз хуш я зи, лугьуда чучувамри, амач чуьлда жанавур, чир хьурай агъ дабанриз, кӀелин чан я зи къавур. Угъривилин гьуьтӀ акъат, аради тӀуьли гъугъвун. У, са кӀел амач. Заз ни къвезва жанавурди? Алабашна хуьх суьгъуьр кьве виликай кьуд ийиз, кӀанзавай заз акьулсуз, и вагьшидин суд ийиз. Дуст Умар, вахъ яракь аватӀа, гъалиб жедач жанавурдал. Чахъ дуст авай КӀватӀи кӀватӀаш, тагьнани вузи гъавурда. КӀватӀи кӀватӀаш, КӀватӀи кӀватӀаш. Вуч хьана, дуст, сефил я хьи? Сефил жечни, кӀел тухванвай, жанавурдин гуьгъуьниз фин, адаз са фугъ гуьгъуьниз фин, закайни са устӀар жеда. Умар, чахъ мад дустар жеда. Гьиниз я акатмир, акваз. Жанавур гваз катна кӀел, а вагьшидин дуван акваз. Зунни хьурай квез са юлдаш. КичӀе туштӀа, буюр, юлдаш. Куьн гьиниз я акатмир, акваз. Жанавур гваз катна кӀел, а вагьшидин дуван акваз. Гъавурда зун хьана, дустар, кӀел куьтягьмиш авун патал, зунни хьурай квез са юлдаш. КичӀе туштӀа, буюр, юлдаш. Кьадай къайда за лугьун квез, рехъ кьуна хкведа ам, агардал жен чи патал, са фугъ атӀун дериндаказ. Ахпа адак рахада чун, гафаралди шириндаказ. Абуру фур атӀана кӀевирда. Жанавур кӀелни гваз хквез аквада. Умар чуьнуьх жеда, сикӀре мехъерик физвай амаларда. Жанавурди къуьрекайни тӀям акваз кӀанз кӀел валарик чуьнуьхарда. Ибурун вучизвайди я? Фикьа абурун патав. Куьн гьиниз я, азиз дустар? Гьиниз гада, мехъерик я. Зун туьнт хьтин кьуьлуьн устӀа, зун куьн низ герек я? ЯтӀани чирин кьуьлуьн устӀар, са туьнт макьам я кван, дустар. Туьнт лезги кьуьлуьн макьам яда. Жанавур къуьр гваз катун патал кьуьл ийиз сикӀрев агатайла, фуруз аватна гьарайда. Ай, азиз дустар, азиз дустар, квекай чара? Шекай чара, гьикьван вун дерин фура. Пиксариз анжах ажал фуруз вахъ хазанмишрай. КӀилера зун къведач хьи ваз, вун къачагъ хьи, гьаким я хьи. Чарабуру зилян гана, икӀ тайфур зилел я хьиз. Чаз гьикьадар дустар ава? Гьа иналди гъвечӀи дустар, кӀватӀи кӀватӀ хьана устӀар, хъсанзавай чна чи мах, пара дустар кьаз куьн алахъ, и дуьньядал жанавурар, амай кьадар агалварар. Чухсагъул квез чаз яб гунай, гьич галаз тийиз таб гунай.